Ҫулӑмран та, шывран та хӑраман ҫамрӑксем теҫҫӗ вӗсем пирки. Инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлма васкакан ачасем тата яшсемпе хӗрсем Чӑваш Енре чылайӑн. Ҫакнашкал паттӑрсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кирилл Блинов Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче 9-мӗш класра вӗренет. Кӑткӑс лару-тӑрура хӑйӗн пурнӑҫне шеллемесӗр пӗчӗк ачана ҫӑлас тесе шыва сикнӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ӑна вилӗмрен ҫӑлнӑшӑн медальпе чыслама йышӑннӑ. Эпир ҫав кунта мамӑпа анкартинче ӗҫлетпӗрччӗ. Пӗвере такам кӑшкӑратчӗ, пулӑшу ыйтатчӗ. Эп велосипедпа карӑм та мама чупса карь. Эп ҫитрӗм те пӑхап та унта хӗрача пӗчӗкки катамаран ҫинче тӑрать. Чупса карӑм та ун патне, катамаран ҫине хӑпарса лартӑм та хӗрачи мана каласа кӑтартрӗ то, что ун сестры унта путать тесе. Ун патне карӑмӑр. Кӑлартӑм та ӑна, пӗве патне карӑмӑр. Ҫапла Кирилл пӗчӗк хӗрачана шывран туртса кӑларать. Хӑйӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен вӑл калаҫма юратмасть. Шкулта аван ӗлкӗрсе пыраканскер пушӑ вӑхӑтра самолетсем ӑсталама кӑмӑллать. Республика Пуҫлӑхӗ шкул ачине парнешӗн тав турӗ. Кирилл паттӑрлӑхӗ пуриншӗн те тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ун ҫинчен кӗнекесем ҫырмалла терӗ вӑл. Дмитрий Степанов Комсомольски районӗнчи Асанкасси вӑтам шкулӗнче вӗренет. Пӗлтӗр вӑл ҫурла уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канури ҫынна ҫулӑмран ҫӑлса хӑварнӑ. Кӗтне тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче ӑс пухакан 4 ҫамрӑк та Тукай ялӗнче тухнӑ пушартан 8 ҫулхи ачана туртса кӑларнӑ. Хӑватлӑ ачасем. Вӗсем пӗри 10-ра, тепри 12-ре, теприсем кӑштах аслӑрах. Ҫавах та хуть те мӗнле пулсан та мӗн каламалла. Кунта пӗрремӗшӗ ашшӗпе амӑшӗсем маттур. Лайӑх воспитани параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене те тав сӑмахӗ калатӑп. Кунта педагогсене тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑн пек маттур, патвар, ним шутласа тӑмасӑр ҫавӑн пек паттӑр ӗҫ тӑвакан ачасене ӳстернӗшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.